Hello everyone, 皆 my さんこ name ん is にちは。 Petar Jovovic. I'm a founder of Crater Studio. I work together with my team. I'm also an artist and VFX supervisor in a studio. And beside me here is the Bogdan, who is in charge for all Houdini work in Crater and for our pipeline. 皆さんこんにちは。私の名前はピーター・ヨホビックでクレーターの方で仕事をしています。で、私がクレーターの方の創立者であり、でチームと一緒に仕事をすると同時にアーティストでもあり、VFX スーパーバイザーとしても働いています。で、それで私の横にいるのがボグダンさんで、フーディーニやクレーター関係のタスクをしてくれています。I'll present our work for the beginning. では最初から説明していきます。Oh, sorry. はい、ありがとうございます。はい。Sorry, just a small glitch. Sound. You should talk. Is it plugged in? Yes, we just need to find. Now it's presentation. I don't know how to. Where's the sound?
So, Crater Studio was established 20 years ago. We work on various projects that include some Hollywood movies, Bollywood, and movies from China, blockbusters, short animated movies that got many awards on international festivals, and a lot of commercials. Houdini gradually has become our first choice for the software for visual effects and for work and rendering. クレータースタジオは20年前に創立されたんですけれども、それ以外ハリウッドの映画やボリウッドの映画、それ以外にも中国の映画やブロックバスターや短編アニメ映画などいろんな賞を受けた作品を携わってきました。でそれで、国際フェスティバルとかでもいろいろ賞を受けてきたんですけれども、この20年間の間で作業をしていくうちにどんどんフーディーニが私たちにとって VFX における VFX 作業およびレンダリングにおける一番の選択肢になっていきました。So we started in 2005. We are around 30 people in the company. We like to be a small because we are more like a family together. We feel like a team. 2005年に設立した会社なんですけれども、会社には30人ぐらいしかいなくて、でそれで逆に少人数に留めておくことによって家族みたいな雰囲気で作業しています。Our goal was always to do something that we really like, and that's mostly visual effects, complex stuff that we see in Hollywood movies. でそれで私たちとしては、私たち自身がすごく好きなものを作業していきたいということをずっと目標に掲げていたんですけれども、何が好きかというとやっぱりそういう VFX とかハリウッドの映画に見えている複雑なものが好きということになりました。So regardless that we are a small team, we always wanted to do the effects like with complexity like big studios. なので私たちは少人数のチームではあるんですけれども、大規模なスタジオのようなすごく複雑なことをしてきました。That means that we need to work really hard to achieve that. でそれを実現するためにはものすごくたくさん努力をしなければいけませんでした。And during these long hours in the company, we established a really great friendship and relationship. 会社で長い時間を過ごすことによって私たち同僚の間での関係というものもすごくいいものを築いていって友情も築いていきました。So you can see some pictures of our having fun time. でこれが楽しんでいる私たちの写真いくつか載せているんですけど。Okay. So we will present today our we will present a sneak peek of our short movie that we are working currently. 今私たちが作業をしている短編の映像をお見せします。The idea is to show some of the new features in Houdini 21. でこれを通してフーディーニ21の新しい機能をいくつかご紹介させていただければと思います。So this is a sneak peek of this short. これがちょっとしたティーザーになります。Okay. So idea for this project came when our team started to work on the other movie, Downing 2, for Houdini presentation. For Houdini 21 launch. フーディーニ21のローンチ用にドーニング2という映像の作業を始めた際にこちらの新しいプロジェクトのアイデアを思いつきました。Fiana from Houdini discussed already with Igor Zanic, who is a water simulation expert, to do one short movie about a new feature in the shader in Karma.
でそれでフーディーニのフィアナさんがイゴール・ジャンニクさんとすでに話して合っていたことなんですけれども、そのカルマにある新しいシェーダーの機能を使った水のシミュレーションができる短編を作ろうという話になってました。They wanted to show the wetness. The new feature was wetness and of the shaders, so we can see the difference between dry and wet fur. でその新しく搭載された機能というのがウェットネス、つまり濡れ具合なんですけれども、それを通して乾いている毛皮と濡れている毛皮の違いが見えてきます。Since we already had asset of the bear, we asked Fiona if we can contribute to this movie with our animation and work with Igor Zanic on that project. で私たちの方ですでにクマのアセットを持っていたので、フィアナさんに私たちもアニメーション作業とイゴール・ジャニックさんとの作業を通してこの短編に貢献できないかというふうに話を持ちかけました。So what we decided is to focus on the asset of the bear and interaction with water. 私たちの方ではまずクマのアセットと主に水とどのようにして触れ合っていくかというところに注目しました。So decision was made to shoot the live action environment. なのでまず実写の映像を撮影しました。So we find some budget in our company to go to the road trip to River Rzav. それで社内の予算をかき集めて、でそれで川へのロードトリップに出かけました。We got our equipment from rental for free, which also helped us to keep the budget low. でこちらの機材に関しては無料でレンタルさせていただいたので、それを通して予算も少なく収めることができました。So what we got from the company was Sony Venice camera. It's one of the best cameras for principal photography today. 会社から提供していただいたのがソニー・ベニスのカメラなんですけれども、このような撮影においては業界ではトップクラスになっているカメラになっています。We didn't have full crew with the cranes and dollies on the set, so only we used tripods. クレーンとかドリーとかをセットで使うほどの人員はいなかったので、三脚を使って撮影しました。Also, our colleague in the Crater Studio, VFX compositing supervisor, Nikola Vucenovic, was director of photography. あと、クレータースタジオのコンポジティングスーパーバイザーのニコラ・ブチェベックが DOP として活躍してくれました。Yeah, he is the guy who was in the river whole day shooting the plates. その川の中に立っていてプレートを持っている方が撮影監督してくれてた人です。The next thing that was the most important for us to work with the live action footage was capturing HDRI image. それ以外にも実写映像を使うにあたってすごく重要だった要素が HDRI の画像を撮影することです。For that, we use Insta360 camera that captures 360 environment image in high dynamic range. でそのために私たちが使ったのが Insta360 のカメラなんですけれども、それを通してこの環境の映像をハイダイナミックレンジで撮影することができました。It's very important. It's not visible on this image to always have a color chart on the set when you are shooting HDRI. なんですけど HDRI を撮影しているときに必ずしもずっとセットにカラーチャートがあるわけではありません。So we can then calibrate the color of HDRI and the camera footage. なので後で HDRI の映像とカメラから撮影した映像の色をカリブレーションしていきます。Okay, now we'll start to explain how we build a CG bear.
はい、でここからじゃあ CG のクマというのが実際にどう作られたのかというところをご紹介していきます。And that was also our first time that we used the USD pipeline in our project. このプロジェクト実はですね、我々の方で初めて USD パイプラインというのを使ったプロジェクトでもあります。So first we start to find a good reference for our work. まずはですね、最初に良いリファレンスを集めようというところから開始しました。There were various images on the internet. インターネットからたくさんの画像をかき集めまして、But for us, the crucial thing was to find the ratio between dry and wet fur on the look of those bears. ただここで大事にしたことは、濡れている部分とそうでない部分というのの違いがしっかりと分かるものというのを中心に頑張って集めました。So we started with the guide process. まずはガイドプロセスから始めます。That's the tool how to control artistically the shape of the fur. これは毛ファー全体の形というものをアーティスティックにコントロールするための基礎となるツールです。The point is that with the guides, we can work in real time. Artists can groom the fur in a real time. アーティストというのがこのファーのグルームというのをリアルタイムに行うことができます。This is crucial to give artistic freedom to artists to really doesn't wait for feedback response from the software. このいろんな処理に対してフィードバックというのをいちいち待つ必要なく、アーティストがインタラクティブにどんどんといじっていけるというものです。So when we do the grooming, we need to explain software Houdini how to generate the fur in fine detail. フーディニの中でこのガイドプロセスをちゃんと作ることによって、アーティストの方でどんなディテールをちゃんとできるかというのを最初に決めるところですね。Head is always very important because it has very small features. これが非常に重要で、本当に小さな特徴というのも作っていかなければいけません。So artist needs like half of the time to do something like head and half of time to do the whole body. 全体のこの体と顔の方とで、いろいろ違いもあり、特に顔の方は細かく作らないといけません。In guide grooming process, we use a painting tool. ガイドプロセスの中で、なのでペインティングのツールというものをよく使いました。But also modifiers. あとモディファイアも使いました。Like freeze, smooth, length, bend. フリーズっていうチリチリとした感じというのとか、滑らかにするスムース、あとは長さを調整するレングスなどですね。Also clamping is very important and because it happens often when the fur is wet. クランピングというものも大事で、特に濡れた部分に対してはそれがより顕著になります。So we started with the look development. まずはルックデブから始めます。To match some references with the freedom that we don't need to do exact match since this beer is full CG. でこのリファレンスというのがあって、それにこのクマの CG の絵を合わせていくということをしています。Every good asset needs to have geometry and shaders that can survive various light conditions. でそうしたら大体絵があったら、それが他のライティングであるとかそういったものに対してもどうさせるかというのをチェックします。The best way to do is to use the physical based render. これがフィジカルな物理的なレンダラーを使用するいい例だと思いますね。Also known as PBR. PBR とも呼ばれてますね。フィジカルベースドレンダリングですね。So this is scientific approach how to do the shaders that mimics the real physics from the nature. その自然の中にある実際の物理的な性質というものをこのファーもうまく体現しています。The most important part is that the light that hits the surface needs to reflect and refract
in a proper way. ライトというのが毛に当たるわけなんですけど、それが正しく反射屈折していかなければいけません。It cannot produce more or less photons than it's heated with the photons. So if Okay. I'll try to say it Okay. better. So if one photon hits the surface, it cannot produce two photons, more energy, or it needs to reflect some of that energy or refract. So like we know. その物理的なことを考えると、一つの光子が当たるフォトンが当たることに対してそれが2つになったりとかはしなくて、ちゃんとそれがそのエネルギーを保存するというか、そういった性質とかもちゃんと満たさないといけません。Yeah, energy is undestroyable, so. はい、エナジーはなくなりもしないし、出もしないと。Okay. Next. After finishing the look development on base model, next step was to see how fur and shader reacts on deformation. モデルが出来上がったらそのデフォーメーションとかそういった方向を今度考えていきます。What you see is the simple skin rig. ここにあるのは簡単なスキンリグですけど、And just a few poses that can help look development artists to see the look on deformed model. ちょっとしたこういうポーズをいくつか取るだけでもルックデブとかライティングとかそういったところに役に立つと思います。Now we see the turntable is a checkpoint where everyone involved in creation has a chance to see current result and stage of work. 関わっている人全体がですね、現状がどのようなのかというのを知りたいと思うので、そういったもののために一度ターンテーブルというのも作ったりしました。So in this stage for creating assets, we go back and forth. でこうしていろんなプロセスを行ったり来たりしながら調整していくわけですね。Giving a lot of comments and artists trying to redo the thing until it's good enough. いろんな人からのさまざまなコメントをもとにアーティストがまた修正をしたりして、十分よく見えるまでそれらを繰り返すということです。In the left corner, you can see the color charts. 左下にカラーチャートがありますけれども、So you can always check on that chart. You know what is the white color. でこれを見ることでその白というのが実際どこにあるかをチェックできます。And you can easily calibrate the CG light with the color chart that was shot in a live action. これをもとにですね、ライトの方から色をいじったりしてライブアクションと合わせていくということにもつながります。This is we always do the turntable for the face and for the body separately because of the level of detail. 顔の方もですね、いつもターンテーブルというのをちゃんと作っていまして、っていうのも体側と顔側とで見ると顔の方がやっぱりディテールがあったりするからですね。Here we'll talk about two different methods for generating fur. ファーを作るのにはだいたいざっくり2つの方法があるのでそれを紹介します。One method that is new, it's called hair procedural. 一つの方法は新しい方法でヘアプロシージャルというものです。And it generates your final fur in render time. これは最終的なファーというものをレンダリング時に生成するものです。And traditional method was to generate that before rendering. そのもう一つのトラディショナル、前からある方法というのはレンダリングよりも前に毛を生成しておくということです。So you can see, for example, comparison in cache size for one shot, 5.3 gigabytes compared to 1 point something terabytes. 一方です。容量というのを比べるとヘアプロシージャルの方は 5.3 ギガバイト、一方で古い方法というのは 1.07 テラバイトになります。But the thing is that, let's say, traditional method allows you to add some modifiers on the hair. ただ一方でトラディショナルな方法というのは最終的に出来上がった毛に対してさらにちょっとした調整というのができるというのが利点ですね。
that you cannot add with hair procedural. ヘアプロシージャルではそういった最終的なものに調整ということはできないはずですね。So a very good rule of thumb would be to use traditional method for close-up characters and to use hair procedural for mid and background characters. ということで明確な利点とかメリットデメリットがあって、特に近くにあるものディテールが必要になるものにはトラディショナルなもの、そうでないものにはプロシージャルを使うということになりました。Also, when you have a lot of characters, it's always better to go with the procedural. ただ一方でそのたくさんのキャラクターというのをフェアプロシージャルでも良いだろうということにもなりました。いっぱいある場合にはそのヘアプロシージャルを使ってもいいだろうということと言えるでしょう。Yeah. So one more thing was that our fellow artist who was doing grooming. はい、フェローアーティストの方でこのグルーミングをしました。グルーミングをしたアーティストの話なんですけど、tested everything on Karma XPU. それらはすべて XPU の方で処理をしました。レンダリングをしました。And render time in XPU is more than 10 times faster than on CPU. これはCPU に比べて XPU の方が10倍以上早かったという結果になりました。So he encouraged us to switch over to XPU. なのでできるだけ XPU に移行していきたいと。But the thing that we soon ran into was consumption of VRAM, RAM, and everything. Like we couldn't render some shots because of VRAM. 一方でやっぱり使えるメモリというのには制約があって XPU の方はやっぱ VRAM が必要になるんですが、いくつかのショットにおいてはやっぱりメモリが足りないという問題からレンダリングができないという問題が発生したりもしました。So we had to go a few steps back. そこでちょっといくつかステップを戻りまして、So very crucial thing was to optimize guides so they don't have more points than they would need. そこで大事だろうと思ったのはやっぱりポイントの数でして、不要な部分の方は減らすと。So here you see that short hairs have, let's say, 4 samples and longer hairs had like 20, 25 points in the end. 特にその短い方は4つとかにして長い方は20個とかもうちょっと長いかもしれないですが、そういったことで長さをもとにポイントの数を調整したりしました。And other thing also was to optimize bit depth of certain attributes. あともう一つはいくつかのアトリビュートにおいてビット振動解像度を調整することです。So for example, there is no need to use 32-bit floats to store p-scale or some curve U and some mask attributes. 例えば P スケールとかカーブ U あるいは他のマスクにも言えるかもしれませんが、それらをすべて32ビットでいつもそれが必要かというとそういうわけでもないです。Yeah, sometimes even 8-bit could work. 一部のケースでは8ビットでも十分な場合もあるかもしれません。And these are the things that we didn't consider when using CPU rendering, because on CPU rendering you usually have 128 gigs of RAM, while here we had 4 times less RAM available. CPU の時はですね、このくらいは128ギガとかメモリがあったらそんな気にしなくていいかもしれませんが、 GPU の場合私たちのケースではその4分の1ぐらいしか GPU のメモリがなかったので、こういったことを気にする必要がありました。And another thing that we figured out is not to use deformation blur on the hair, あるいはデフォーメーションブラーというものを使わないということ。but to use motion blur with acceleration. その代わりにアクセラレーション加速度を用いたブラーを使うということ。And that upfront reduced our memory consumption by 30 to 50%.
そうすることで30から、50% ぐらいメモリの使用量をまた削減することができました。Okay. With the wet shader, we use Microphone, the wetness microphone. map to for with the we were ready to work on the next step in the process, and that was the use of the wetness map. 次はウェットネスマップというのを具体的にどのように使うのか作るのかというところの話をします。This map distinguished the difference between the dry and wet fur. これによって濡れている系、そうでない系というものをこう分けるということをしていきます。So in the new shader, in the new Karma fur shader, you have a new feature where you can plug that map. 新しいファーシェーダーの方には、新しい機能としまして、このウェットマップというのを入れるところが追加されました。And that will produce the different look of the fur. こうすることで異なる見た目のファーを生成することができます。Mostly the wet fur looks darker, ほとんどの毛は暗くなるのかもしれませんが、 but has stronger reflection. 一方で非常に反射的になると思います。You can also add to change the index of refraction, and that helps to find the balance between how much this surface will reflect. あるいは屈折率なども調整しまして、どれだけ反射的に見えるかということを調整することもできます。AOVs with the assets, that's a new thing also in Houdini 21. このアセットの中でHoudini 21の方で新しい情報を入れるところ、ウェットネスの情報を入れるところも追加されました。追加しました。アセットの中に。Okay, so there is in Houdini 21 there is a Karma AOV node. で、Karma AOV というノードが新しくあります。Which would not only export your attribute into rendering primvar. これただレンダリングのプリムバーに入れるだけじゃなくて、but also it would create actual render var. 実際のレンダリングバリアブルとしても出すことができます。So when you reference these assets in your light scenes, person who is doing rendering doesn't need to care about that. ただその一方ライティングとかそういうのをする人はこれのことを気にする必要はないと。All of these passes, extra passes, are created automatically when your asset is loaded. すべてのこのパスというものはアセットの中にすでに設定されて仕込まれているので、何も設定をしなくても勝手にパスとしてレンダリングが行われてくれると。So you can have like any number of characters with their custom passes is just enough to load them into scene, and these custom passes will be rendered automatically. どんなキャラクターがいてもわざわざ全て個別に設定する必要なく、勝手に AOV が作られ、ただレンダリングをすれば必要なパスが書き出されると。To get this understandable, we'll show you how we got that wet map. もう少し詳しく分かりやすく理解するためにウェットマップの方を実際に見てみましょう。So we need to we inflate the bear. このクマをですね、少し膨らまします。So we have a contact between the water surface and his body. そうすると水の表面とクマとの表面が実際に接触するところが現れるはずです。He's inflated to cover the thickness of the fur. これどれぐらい膨らましてるかというと、毛の分ですね。毛がちょうど当たったところを調べなきゃいけないんで、毛の分になるように膨らましています。So wherever water touched the bare surface, そのどんな水でもいいので、サーフェスに衝突したと判定できると、this will be visible as a white color on. そうした部分が白として表示されています。And that we are using to make fur wet. で、これによってファーを濡れた状態にします。
So here you can see how we use this wet map to make the difference between wet and dry for. これによって濡れたところとそうでないところどのように設定されてどうできていったのかを実際に見てみましょう。Okay, so we plug that in the diffuse color in this case in both diffuse color and wetness attributes. はい、ディフューズカラーとウェットネスカラーという2つの色があるんですけれども、それにこうを入れています、設定しています。Okay, okay. So basically, to make this, you would use simple solver. で簡単なソルバーを用いまして、and in the areas where flip simulation touches bare surface, some wetness attribute will be set to 1. で例えばどこかのその水の表面と面がこう接触したと判定されたところには例えば1という値を入れます。And then with some blurring and decaying of the attribute, you get effect of drying. でアトリビュート自体にブラーだったりとか減衰というような処理を施してだんだんと乾いていくような表現というのをしています。So you can see here the different speeds of drying. この乾く速さというものの違いを少し見てみましょう。Okay. Here we will present you how we export the animation that we did in Maya in a new Apex tool for rigging in Houdini 21. マヤでのアニメーションがあったんですけれども、それをフリー21の機能を持ってどのようにこう入れてきているのか、作っているのかというところを少しこれを見ています。It was very important for us to have a rig in Houdini because we were driving the full skeleton muscle body with a rig, so we couldn't just import the animation cache. アニメーションキャッシュをこううまくインポートしてくるためにこのリグとかそういう筋肉だとかそういったさまざまなセットアップの部分ですよね。こういったことはフリーニ上で必要だったので、そういうのをうまく入れてくる仕組みというのが必要でした。That also help us to fix all the small errors in anatomy of when animator worked. アニメーターが動かした時のその微妙な解剖学的なちょっとしたものとかも修正します。We did it directly in Houdini without going back to Maya. そういったことを全部フーディンで行うことによってマヤに一度戻って何度もということをしなくて済んでいます。And since Apex is a new tool, we decide for this project we work in Maya, but in next project we will go directly to animate in Houdini. マヤでやっている理由としては APEX がまだまだ新しい機能だからというところが一番に挙げられると思うんですけれども、もう今度の次のプロジェクトではフーディンでも全部フーディンでもやってみようかなと。So here you can see what Apex rig drives, and that's the skeleton. APEX リグがドライブするものというのがこれなんですが、まずはスケルトン。It's very important to do this accurately because skeleton drives the muscles in our case. ここの動きというのは結構大事でして、というのもこれによって筋肉の動きとかが決まってくるからですね。In reality, it's opposite. Muscles drives the bones. 現実は普通は逆で筋肉が動くことによって骨が動かされるんですが、CG だからと。But in 3D, we go approach the first bones first, then the drivens are muscles. アーティスティックな話として基本的には動きを先に作りたいので、先に骨があってからそれに合わせて筋肉を作るというのが CG です。
So you will see now the muscle simulation. でここで見えているのは筋肉のシミュレーションです。And muscles are so important because what we see on the surface, it's what happens under the surface of the skin. 筋肉の動きも非常に大事で、上にその皮膚を張るわけなんですが、その動きに対して非常によく見えてくる部分だからですね。So these red muscles you see, they are basically your job when you do muscle simulations is to figure how they should fire and when. で赤い部分というのがこの実際に筋肉としてなんていうんでしょう、動く部分というかアクティベーションされる部分というかの部分で、それが見えていて、これ実際に動く部分というところで大事なのが赤い部分です。So in between the muscles and the skin, でマッスルとスキンの間にwe have a tissue. ティッシュ、その下の組織であるとか、そういったいろいろなもの。Some call it fat, but tissue is formal name. はい、脂肪とかって言ってもいいかもしれませんが、フォーマルにはティッシュと。So that brings the reality of the parts of the body without the muscles and the bones. これ何のために必要かっていうと、筋肉だとかそういろんなものがない部分っていうところまでうまく皮膚の動きを作るために必要なレイヤーです。Over the fat, the final layer is the skin. 脂肪とか皮下組織の上に対して最後にスキン、皮膚を乗せます。In this layer, we can add some wrinkles and fine details that are visible on the surface. でさらにその上に対して、リンクル、シワみたいなものであるとか細かなディテールというのもプラスで載せています。You can see in all these previews that head and the pose are not included in the simulation. でここで見たように、一部の部分というのはまだ入っていません。So we go from the neck to the end of the legs with what we see. 首からこの後ろの部分まで作っていきます。And here you can see the render with the fur that it's simulated also in Vellum over the all muscles and skin simulation. 筋肉だとか皮膚の上だとかそういったものの上に毛を乗せまして、毛の部分はベラムの方でシミュレーションを行ってレンダリングしたのがこんな感じです。Yeah, it's very important to test your muscles along with the fur because sometimes the formation of the muscles can be too much. でこのようにして両方上から乗せて確認するというのは大事で、時々ですね、筋肉がちょっとデフォームさせすぎちゃって変な感じに見えるとか、そういうことが存在するからです。So you have to blend it. You have to blend it back so fur doesn't misbehave. そうするためにですね、うまく結果をブレンドしたりして変な風に毛が動かないというところの調整が必要になる場合があります。So here we'll start to show the shot breakdown. This is the moment where you use your asset in a sequence in the shots. でここからショットのブレイクダウンというのを少しずつ見ていくんですが、アセットをシーケンスの中でどう使っているか。Most of the studios they make a difference building the asset and doing the shots. ショットごとにですね、アセットを別々で作っていたりする場合もあるかもしれません。For shots, we need to make a layout, camera match moving when we use the live action, do the environment in this. でもまだレイアウトという段階において、実写素材であればカメラのマッチムーブであるとか環境作りであるとかそういったものも必要かもしれませんね。Add environment, animation,
simulation, lighting, and compositing. でその上に対してアニメーション、シミュレーション、ライティング、コンポジットというのが乗ってくるわけですね。So we'll start with the animation. まずはアニメーションから作ります。This is a simple skin model. で簡単なスキンのモデルですけども。The next is muscle simulation. こっちは筋肉のシミュレーションです。And over that, その上にこうファーが乗ってくると。we are doing the hair simulation. We'll explain a bit more about hair sim here. 先ほどのこの毛を乗せるということをするんですが、それについてもう少し細かく説明をします。For our bear, we found 80,000 guides. It's a good number. ガイドというのが数にして8万ほどありますが、そこそこいい数字なんではないでしょうか。Good for the hair simulation and good for combing. コンポであったりとか、なんだっけ、シミュレーションのようにですね、ちょうどいいぐらいの数字なんじゃないでしょうか。And good for the level of detail that needs to generate for at the end. 最終的に生成する毛のためにも十分な密度というかディテール感と言えるんじゃないでしょうか。So for almost 500 frames, it took 3.5 hours to simulate the fur. だいたい500フレームぐらいで、シミュレーションタイムが 3.5 時間ぐらい。On NVIDIA 5090. 使用したのは NVIDIA の RTX 5090です。The biggest challenge was to make difference in behavior of wet and dry fur. 一番その難しかった部分というのは乾いている部分と濡れている部分というものの動きをどう再現するかというところでした。Because wet fur keeps the water and it's much heavier than the dry fur. その乾いた部分に比べて濡れている部分というのはその動きとしても見た目としても重くなるはずですよね。But the next level of complexity is also thickness. あとはさらなるこの複雑さとしてこうくっつく感じというんでしょうかね。そういった表面張力による効果っていうのもあるはずです。So that was our biggest issues to solve. でこの辺がですね一番やっぱ難しいところでもありました。Is that its fur gets heavy. He also gets it has more inertia. この辺がやっぱ難しいところでいろいろクマとしてのその特性が存在したからですね。クマとしてもいろいろあったからですね、アセットとして。So it waves too much. ですごく動きすぎるというのもあったし。Because the surface tensions of the water keeps them sticky in the reality. で現実では表面張力というのはすごくぴったりくっついたりするんですけど。The wet fur has to fall down because it's heavy. でその毛が重くなるとさらに落ちてきたりとかそういう効果もあります。But also needs to be sticky to the body, not waving too much. で濡れたらちゃんと皮膚の方にもくっつかなきゃいけなくて、濡れた重くなってただ揺れているだけでもやっぱおかしいわけですね。So here you can see the level of visualization that was required to see really how the simulation looks. でこれがビジュアライゼーションなんですけど、このくらい綺麗にやっぱビジュアライゼーションしないと実際何が起きているのかっていうのが分からなかったので、この非常に精密なビジュアライゼーションをしてます。We use like 6 million hairs for hair strands for the final render. 最終的なレンダリングには600万ほどの毛が存在しています。And all that was driven by 80,000 guides. でこれらのガイドというのが先ほど言った8万のガイドによってコントロールされているわけです。Here you'll see one of our, let's say, hacks, cheats. We
あるいはハックというかチートというか、そんな感じな話なんですが、We use the high field generator for making the mountains mostly. ね、そのハイトフィールドっていうのは基本的に山を作るものだと思うんですけど、To make this fast river flow of the river. なんですけど、我々はこの川の早く流れる川というのを作るのに使ってみました。Okay. So here is the short breakdown of water simulation that was done with the Igor Zanic setup. イゴールさんによってセットアップされたフリップのシミュレーションがこんな感じでした。And it's mixed with the high field animation of water. ハイトフィールドによるアニメーションウォーターですね。Yeah, we used this height field animation to generate some velocity vectors. ハイトフィールドからそのベロシティベクターを作ったりとか、and added this velocity into our flip simulation to get the sense of the flow of the river. でそのベロシティをフリップシミュレーションの方に入れてくることによって流れている感じというのを表現しました。Sorry. Then we add the final layer of the effect of the water. It's the water dropping water from the bear. その上に水のシミュレーションのレイヤーの最後としてクマからこう滴り落ちるような水というののレイヤーエフェクトを作りました。Yeah, so this thing we did in two parts. だいたい2つのパートに話は分かれていまして。So first thing was to create some water on the tips of the hairs. 一つは水をこう毛の先っちょの方につけるということ。Which was done with like procedural way with ramps and creating VDB from these points. これはランプであるとか、BDB を用いて、およそプロシージャルな方法というので作られました。And for the drops falling, we used npm solver, and in Houdini 21, you can use it for the water as well. でこの今度滴り落ちる部分というのは npm を使ったんですけれども、21でこう水のシミュレーションというか、表面張力の新機能がついたんで、そういったところもしやすくなりましたよね。Because there is surface tension attribute parameters in npm now. npm 上にこのサーフェステンションとしてパラメータが追加されたからですね。Okay. And here is the shot. これがショットです。And this is the shot, previous shot also breakdown. 前のショットですが、それも見るとこんな感じです。So those are the highlights what we wanted to present you today. 本日やったことがハイライトと書くとこんな感じになるわけですが。So we realized that Karma XPU is really the best tool that we know for rendering hair and fur today. 一つ目は Karma XPU というのがこのファーヘアに関して非常に素晴らしい選択であるということが分かったと。Even comparing with the Karma CPU, I believe it's like 5 times to 10 times faster. Karma CPU と比べてだいたい5倍から10倍とか早かったと思います。Though you need to optimize some stuff to not to eat too much memory. オプティマイズをちゃんとすればそのメモリもちゃんと大丈夫と。Both procedural and traditional method of hair generation have different advantages and the best use scenarios. 2つの方法これまでからずっとあったヘアの生成方法と
新しいプロシージャルな方法というのは、それぞれに利点があるというのがあって、それぞれのユースケース、それぞれに良いユースケースが、シナリオがあるということですね。状況があるということです。So if you want something really in high detail with a lot of, let's say, precision, とてもハイディテールで毛が多い場合にはプロシージャルがいいかもしれないし、you should go with the traditional way. またあるいはそのトラディショナルな方法がいいかもしれないし、But procedural method gives you really speed and less consumption of memory. プロシージャルな方法というのはメモリ的にもお得かもしれないし、高速になるかもしれない。So you can multiply your effects in various ways in the number and number of the creatures that you render, or if you need the speed, the difference is not too big. さまざまな方法でエフェクトというのを掛け合わせていくことができまして、非常に多くのキャラクターとかになってきたら、より効率の良い方法を選択しないといけないかもしれないですね。Also, for the last 2 points, this Karma AOV makes stuff much easier for managing render passes. 残りの2つですが、まず1つ目はカルマの AOV というのが、このアセット側に入れるということができるようになって、非常に扱いやすくなったと。And also the thing that we learned during optimization. で、そのオプティマイゼーション最適化の途中に得たことなんですけれども、is that USD composition. USD コンポジションという概念がありまして、it composes not only primitives like scene hierarchy, but also composes attributes. で、シングラフリーのツリーのだけの要素の合成だけではなくて、その中にあるアトリビュート情報の方もコンポーズされるということに気づいて、それが大事だったと。So you don't have, for example, for the rest, you don't need to have it in your final for cache. で、その最後のfor the rest attribute. レストアトリビュートのところとか、そういったところの話ですね。Yeah. So basically, you can have rest in your asset and don't need to care about it when you export your hair caches. レストをちゃんと持っていれば、そういうところを気にせずにヘアのキャッシュとかができていくと。So we just wanted to thank you to all the crew that worked on our project. 最後にこのプロジェクトに関わってくださった皆さんの方に感謝を申し上げたいと思います。And that's the end of the presentation. Thank you very much for your time. これで我々のプレゼンテーションの最後とさせていただきます。ありがとうございます。Any questions? 質問ございますか？Don't be shy. 恥ずかしがらずにどうぞ。Okay. Okay. Great presentation, guys. Thank you very much for taking us through that. 良いプレゼンテーションありがとうございました。